Rydyn ni'n mynd i ddangos sut i wneud tafliad o dan llaw a dangos i chi beth i edrych amdano. Sefwch yn wynebu ymlaen, daliwch y gwrthrych yn ysgafn yn eich fysedd, siglem braich daflu yn ôl, camwch ymlaen i'r droed gyferbyn a thaflu llaw, siglwch y fraich daflu ymlaen, rhyddhewch y gwrthrych o flaen y droed arweiniol a dilynwch i gyfeiriad y targed. Efallai a gwelwch plentyn yn camu ymlaen ac yn taflu gwrthrych gyda'i droed a'i fraich yr un ochr. Defnyddiwch sgarff a rhoi ar y goes y dylent gamu i mewn â hi. Sut i wneud yn anoddach? Defnyddir pellter neu ostwng y targed a dyblygu'r sgil i fod yn dafliad dros braich. Sut i wneud yn haws? Taflwch wrthrych gyda pheng glin cefn ar y llawr. A allwch chi feddwl am ffyrdd eraill i'w gwneud hi'n haws neu'n anoddach? Beth am ymweld â'n Facebook, Twitter a'n gwefan i gael mwy o syniadau?